صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дар. Ӏайшата дийцад вай пайхамаро аьннад аьнна, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ӏуйра ламазал хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз дуненал дикагӀа да шоана, дунен чу мел долча хӀамал дикагӀа да шоана, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа вай низ ма кхоачча ханахьа ламаза хьа а гӀотташ, цу Ӏуйра ламаза хьалха долаш дола уж суннат ламазаш теркал деш, цунна тӀехьа къахьегаргда вай. Дунел а, дунен мел долча хӀамал а дикагӀа да аьнна пайхамаро аьнна из хилча, суннат ламазга из аьнна хилча, Ӏаламнаха йоах, тӀаккха Ӏуйра ламаз ше мишта да мотт шоана. Ӏуйра ламазга дола дикал мел доккха да тӀаккха. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من يحافظ على أربع ركعات قبل الظهر, делкъа ламазал хьалха диъ ракаӀат ламаз даь саг, وأربع بعدها, делкъа ламазал тӀехьагӀа диъ ракаӀат, шиш ракаӀат долаш, шиш ламаз да-кх из, حرم الله على النار, Дала жожагӀатен тӀа хьарам вергва из, аьннад. Хьал, делкъа ламаза хьалха ши суннат ламаз цо дича, делкъа ламаза тӀехьа ши суннат ламаз цо дича, حرمه الله على النار, Дала жожагӀатен тӀа хьарам вергва из, аьннад. ЦӀаькха а элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ, Дала къахетам болба, Дала къахетам баьб яха маӀан доал цун, къонахчох. МалагӀа къонах ва из? Хьал пайхамара дуӀа юкъе долх вай. صلى قبل العصر أربعا, малхбуза ламазал хьалха диъ ракаӀат, ши ламаз да-кх уж. Из даь саг, Дала къахетам баьб цох, Дала къахетам бера юкъе дуг вай, пайхамара дуӀа юкъе да вай, из вай болх бу яхар нагахьа санна. Уж а хала хӀамаш дац. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цӀаькха а: من صلى أربع ركعات, диъ ракаӀат даь саг, قبل العصر, малхбуза ламазал хьалха, حرم الله بدنه على النار, Дала жожагӀатен тӀа цун дегӀ хьарам дергда шоана, йоах. ЦӀаькха а элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تزال أمتي, са уммат дӀадарг ма дац, يصلون هذه الأربع, уж диъ ракаӀат цар мел деча хана, أربع ركعات قبل العصر, малхбуза ламазал хьалха деш дола диъ ракаӀат цар мел деча хана, حتى تمشي على الأرض مغفورا لها مغفرة حتما, кхоачаш долаш, Дала шоашта гешт даь долаш, лаьттан букъа тӀа леладу ший уммат, йоах, из диъ ракаӀат цар лора мел деча хана. ТӀаккха маьркӀажа ламаз деш суннат ламаз ду вай, амма бакъда вай дӀабаха боккхийча наха дикагӀчар дукхагӀа дора из: من صلى بعد المغرب, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа, ست ركعات, ялх ракаӀат даь саг, кхо ламаз, аваби ламаз аьле дора цар из, لم يتكلم فيما بينهن, цу юкъе долча, цу юкъе ламаза юкъе йолча ханашкахь йистхулаш боацаш, بسوء, во хӀама аьнна йистхулаш боацаш, عدلن بعبادة 12 سنة, 12 шера Ӏибадат дича Дала луш бола маьлага кхоачаш, иззал цунна йистхо еш да из, йоах. Хьал аваби ламаз иззал деза да. ЦӀаькха а йоах элчано, صلى الله عليه وسلم: من صلى بعد المغرب, маьркӀажа ламазал тӀехьагӀа, ست ركعات, ялх ракаӀат даь саг, غفرت له ذنوبه, цун къинош Дала гешт дергда хьона цун, وإن كانت مثل زبد البحر, форда тӀа хьатӀабена чоп миссел из дале а, Дала цун къиношта гешт дергда хьона. ТӀаккха пхьера ламаз дича суннат ламаз ду вай, амма бакъда ватар ламазаш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يا أهل القرآن, хӀай Къуръан ахӀл, أوتروا, витр ламаз делаш. فإن الله, лакха вола АллахӀ, وتر, ватар ва шоана, цаӀ яха маӀан да цун. يحب الوتر, ватар долаш дола хӀама дукха дезаш ва из Даьла. ЦӀаькха а Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من صلى, зухьа ламаз даь саг, وصام ثلاثة أيام, кхо ди марха кхоабаш хинна саг, зухьа ламаз ду, кхо ди марха кхоабаш ва, من الشهر, беттанах, ولم يترك الوتر, ватр ламаз дуташ вац, ватр ламаз хьадеш ва, في حضر, цӀагӀа вале а, ولا سفر, наькъа вале а, كتب له أجر شهيد, гӀазота веннача сага Дала енна ял лургья цунна, йоах. Хьал, зухьа ламаз деш, беттах кхо ди марха кхоабаш, цӀагӀа вале а, арахьа вале а, ватр ламаз деш вола саг, Дала гӀазота веннача сага луш йола маьл язъергья цунна, из маьл лургба цунна Дала. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من بات, ше бийса яьккха саг, طاهرا, ламаз ийца, ламаз кара долаш из Ӏовижача, بات في شعاره ملك, цун мосашкахь, кертагахь малейко бийса йоаккх хьона цунна царна. فلا يستيقظ, из сом ма валац, إلا قال الملك, малейко оалаш мара: اللهم, Веза Даьла, اغفر لعبدك فلان, укх хьа наьха даьча хьай лаьна, е Хьамида, Хьасана, Мухьаммада, Шамсуддин, моллагӀа ламаз кара долаш Ӏовижа волаш вола сага, Веза Даьла, укх хьай лаьна гешт делахь, Веза Даьла, فإنه بات طاهرا, цӀена волаш, ламаз кара долаш бийса йоаккхаш ва хьона ер, аьнна, цу малейко Даьлагара из вехаш мара. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام, мархах дезагӀдар, بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, شهر الله المحرم, Мухьаррам бетта чу дола марха дезагӀа да шоана. وأفضل الصلاة, ламазах дезагӀдар, بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа, صلاة الليل, бийсан Ӏуйкъе гӀетташ деш дола ламаз да шоана, аьнна, иштта хьоахадаь хьадис а денад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الليل, бийсан, لساعة, сахьат да шоана, لا يوافقها رجل مسلم, бусалба волаш вола къонахчо, يسأل الله خيرا, Даьлагара цо дика дийхе цу сахьата чухь, من خير الدنيا, дунен дикагӀа а, والآخرة, къематден дикагӀа а цо дийхе, إلا أعطاه إياه, из цо дийха хӀама Дала цунна луш долаш бийсан сахьат да шоана, йоах. وذلك, из, كل ليلة, масса йолча бийсан да шоана из, аьнна. Хьал масса йолча бийсан да. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة, ялсмаленгахь, غرفا, цӀа да шоана, يرى ظاهرها, арахьдар, من باطنها, чухьнахьар бӀаргагуш, وباطنها, чухьнахьар, من ظاهرها, арахьар бӀаргагуш. أعدها الله, Дала кийчдаьд шоана из, لمن أطعم الطعام, даа хӀама дӀаденначоа, وأفشى السلام, салам доаржадаьчоа, وصلى بالليل, бийсан ламаз даьчоа, والناس نيام, нах бийша бадача хана ламаз деча наха Дала кийчдаьд шоана из, яхаш, Элчано ший хьадисагахь белгалдоах. ЦӀаькха а Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: عليكم بقيام الليل, бийсан гӀетталаш. فإنه دأب الصالحين, шул хьалха солихьинаш бола нах бий, цӀена Ӏамал еш бола нах, цу наьха гӀулакх да шоана из. Бийсан Ӏуйкъе ламаза гӀеттар солихьиний гӀулакх да шоана из. قبلكم, шул хьалха дӀабаха болча. وقربة إلى ربكم, шоай Далла шо гарга дугаш дола хӀама да шоана из. ومكفرة للسيئات, шун вонаш тӀера Ӏодоахаш каффарат деш да шоана из. ومنهاة عن الإثم, шуга къа хьа ца дайташ, къинах шо юхатохаш да шоана из, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون الرب جل جلاله من العبد, саг Далла дӀагарга водаш йола ха, из веза-воккха вола АллахӀ хьона гаргагӀа вола ха малагӀа я? في جوف الليل الأخير, тӀехьара бийса дӀаяллалехь, бийсангахь да хьона из. Ах бийса яьнначул тӀехьагӀа бийсан тӀехьара дакъагахь. فإن استطعت, хьай низ кхоаче, أن تكون ممن يذكر الله, Даьла хьоахавечарех, في تلك الساعة, цу сахьата чухь Даьла хьоахавечарех хьай хала вӀаштӀехьадоале, فكن, хьо хилалахь, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم، كان يقوم من الليل حتى تنفطر قدماه، فقلت: لم تصنع هذا؟ Пайхамар когаш десташ хиннад. Пайхамарга хаьттар аз, йоах Ӏайшата, иззал хало еш бийсан ура хӀана латт хьо хьайна, аьнна. Дала гешт ма даьдий хьона, ما تقدم من ذنبك وما تأخر, хьа хьалха мел даьнначоа, тӀехьа мел доагӀаргдолчоа. قال, Элчано аьлар: أفلا أحب, сона дезаций, أن أكون, се хилар, عبدا شكورا, цу Далла хам беш лай се хилар дезаций сона, аьлар цо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьнна цхьа хьадис да. قالت أم سليمان بنت داود, Дауд пайхамара воӀ Сулайм пайхамара, Сулайм пайхамара нанас аьлар аьнна йоах, لسليمان, Сулаймана: يا بني, са воӀилг, لا تكثر النوم بالليل, бийсан наб яр дукха ма делахь, аьлар цо. فإن كثرة النوم بالليل, бийсан дукха наб яр, تترك الرجل, къонах вутаргва хьона цу набаро, فقيرا, къе волаш вутаргва хьона цо из, يوم القيامة, къематдийнахьа. Бийсан дукха наб яро къонах къематдийнахьа къе волаш вутаргва хьона цо. وكان Шаддад яхаш бин Авс воӀ хьехаво, Даьла раьза хилва цунна, كان يقول, оалаш вар из: اللهم, Веза Даьла, إن ذكرى النار, жожагӀате дагайохар, قد منعني النوم, жожагӀате сона дагайехача, наб юхакхет сох, набарах юхатох со цо. ثم, цул тӀехьагӀа, يقوم إلى الصلاة, тӀаккха ламаза ура отт со, оалаш вар из. ЖожагӀате шийна дагайехача, наб юхайоал шийх, тӀаккха ламаза ура отт ше. وكان عبد العزيز بن أبي رواد воӀ, إذا جن عليه الليل يأتي فراشه, бийса хьахилча, дика нах ба укх тӀа хьехабераш, ший метта юхе воагӀар из, йоах, فيمر يده عليه, ший мотт гӀолла кулг Ӏохьокхар цо, ويقول, оалар цо: إنك, хьо, оалар цо меттах, ший Ӏовужаш бола мотт, للين, кӀаьда ба хьо, оалар цо. والله, аз Даьлах дув ма буъ хьона, оалар цо, لفي الجنة, ялсмален чу Дала кийчбаь мотт, ألين منك, хьол кӀаьда ма ба, оалар цо. فلا يزال يصلي الليل كله, са халлалца ламаз деш хилар дӀаваллалца, йоах, из аьлар. وكان سلة بن أشيم воӀ يصلي الليل كله, бийсан, еррига бийсан чу ламаз деш вар яхаш хьехаво из саг. فإذا كان في السحر, Ӏуйре хьахилча, يقول, كان يقول, оалаш хулар из: إلهي, са Даьла, ليس مثلي يطلب الجنة, со мо хьогара ялсмале лохаш саг вий хьогӀ, Веза Даьла, оалар цо, са халлалца ура лаьтте. ولكن, хӀаьта а, оалар цо, иззал ше ура лаьтта волашехь, أجرني, со лоравелахь, برحمتك, хьай къахетамца, من النار, жожагӀатенах лоравелахь со, оалар цо. وقال جنيد яха саго: ما رأيت أعبد من سري أتت عليه 98 سنة. Жунайдо хьехаво цо, е вай хӀанз хьоахаваь волаш вола саг. Цу сага, йоах цо: ما رؤي مضطجعا إلا في علة الموت. Из вовзаш, аз цунца яьккха ха мел яр аьлча, 98 шера вайзар со, 98 шера вайзар сона из, йоах цо, ما رؤي مضطجعا, цкъа цу сага тӀакхаьчацар со, из вижа уллаш. إلا في علة الموت, валар лазар кхийтта, валаро лаьцача мара, из вижа волаш, Ӏибадата воацаш бӀаргавайцар сона из, йоах. ТӀаккха тахан вай бийсан гӀовттар, бийсан деш дола Ӏибадат вай диц ца далийтар. وقال أبي محمد المغازلي йоах, قال جاور أبو محمد الجريري яхаш вола сага, цунца ха яьккхар аз بمكة, Макка чу, سنة, шу даьккхар аз, йоах, цу сагаца. ولم ينم ولم يتكلم. Из саг къамаьл деш, из саг наб беш вайцар сона. ولم يستند إلى عمود, е бӀоагӀа багӀача метте, бӀоагӀа дӀатӀаваха цох букъ теха, ولا إلى حائط, е пенах букъ теха, ولا يمد رجليه, ший ши ког Ӏобахийта вагӀаш, цкъа из саг бӀарга ма вайцар сона, массаза Ӏибадат чу волаш мара, йоах цо. Шу даьккхар аз цунца, йоах цо, Макка чу. Иштта Ӏали бин Абил Хьасан воӀ хьехаду, شبع يحيى, Закри воӀ, Закри пайхамара воӀ Яхья, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цхьан бийсанна من خبز الشعير, мукхах яь маькх йиа визар из. Наб бир цо Ӏуйре хьахиллалца. فأوحى الله إليه, Дала вахьи дир цунга, йоах. يا يحيى, аьлар цунга Дала, وجدت دارا لك خيرا من داري. Аз хьайна кийчдаьча са ковал дикагӀа, са цӀенал дикагӀа, ялсмалел дикагӀа долаш ков корадаьд хьона, аьлар цо. Виза волаш, салхарг йоацаш. أم هل وجدت جوارا خيرا من جواري؟ Са цӀел дикагӀа лоалахол де моттиг кораяьй хьона? وعزتي وجلالي, аьлар цо. Аз сай возаленах, сай сийленах дув буъ, йоах Дала. لو اطلعت إلى الفردوس, хьо Фирдовс яха ялсмале хьона бӀаргайча, اطلاعة, хьона цӀа бӀаргайча, لذاب جسمك, хьа дегӀ лоларгдар хьона, وذهبت نفسك اشتياقا, цу Фирдовс яха ялсмаленга безам баха хьа дегӀ иштта лолаш хургдар хьона. ولو اطلعت إلى جهنم, жожагӀатен хьона бӀаргайча, اطلاعة لذاب جسمك ولبكيت الصديد بعد الدموع. Из жожагӀате хьона бӀаргайча, хьа дегӀ лолларг ма дар хьона, бӀаргех хий ийхачул тӀехьагӀа, цу соцаш цӀий ухаш бӀаргех, иштта ха йоагӀаргьяр хьона, иззал из кхераме йолаш, аьнна. ЦӀаьхха цхьа саг хьоахавергва вай, وكان ابنة ربيع بنت خثيم, йоӀ хиннай, تقول, ше оалаш: يا أبت ما لي أرى الناس يناموك وأراك لا تنوم. Дикача нахах хиннав цун да, ший даьга оалар цо: нах бийша ма баде, наха наб ма йой, Ӏа наб хӀана ец, аьлар цо. فيقول, цун дас оалар цунга: يا ابنتي, са йоӀ, إن أباك, хьа да, يخاف النار, жожагӀатенах кхераш ва хьона, аьле. Иштта дика нах дукха бийцаб, цар бийсан Ӏибадат деш хилар, суннат Ӏамалга уж совбовлаш хилар. ТӀаккха вай парз ламаз дича, цунца доагӀа суннат ламаз де ца тугаш, сиха дӀадахара тӀера хул вай. Ламаз теркал де деза, раватибаш теркал де деза, вешта суннат ламазаш теркал де деза, Ӏуйкъе гӀовтташ дуӀа де, Ӏуйкъе вай дийхар Дала жоп луш да вайна. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.